Vibreeri vähän pikkas jää. Järelikult ta turske ei ole. Või turve on ka veel laisama. Aga ma kõik palkul, kui kes ikkuse ei sulle taga vedama, siis ma tuleb niimoodi see kummi. Ma arvan ka. Võimalus on vähe. Ma arvan, et see on kõik. Ei jah, kiva. Kiva, ei jah, täpselt. Tiib. Kass või? Oh, sa poiss! Kule, väga ilus kass! Tõeliselt kena kass! Kule, ta... Korralik kass! Püha jumal! Oh, sorry, kõrra talle kurra ta näpesu! Varvas, varvas! Kell on häid teid? Teise kästi, et paru välja juba, kus teine kästi on? See on esimene kästi. See on all! Ei, mitte all või? Ja nüüd pole see kästi peale. Tõsine kass! Kurat, see on mingisugune 6-7 kilo või? No kuule! On see kolm elus! Tõrgu tõmab enda teist kasi välja sinna kõrval.